Non neli ke office athengno si dolo. Pini labangso office athengno neli kedo athe kopima pulo tangte pini APHLC pen labangso pining MP kelek 2024 aningkan along MP kelek along komat abangphu si ba konat a-PS pensi ke-ongnei ma a-vote non labangso ke sabi aphansi non labangso athengno nelitum dolo lapen labangso party office along labangso office arlo si non la kadokave president akehai lapen secretary along nelitum toklang bomlo, lasi mo nangtum aphan la kadokave aphai sitame neli nangpaklang-ikpo, lasi labangso video nangtum lang-iknon lapen share-iknon lapen APHLC along kekroi arat atum an nangtum aphan chiningrilo, nangtum la kadokave BJP along kedo a-party lapen ke lasonsi Congress along kedo a-party lapen lasonsi prekjam a-party atum aphan sitame nangtum aphan chiningrilo. La kadokave APHLC along nangchepa-okdun pen det longri aphan keklem kechepadukji aphansi la kadokave nangtum aphan chiningrilo. Lasi non nelitum la kadokave jo kecho kejun aphan ta kadokave sikdang lo klemdam bomlo, lasi nangtum labangso video nangtum kecheng megi jo nanglang dik thuno lapen labangson si neli nangtum aphan paklang bompo. Tanglonang pusi neli nangtum ka-eri kedo-an arat aphan ta chiningrilo neli ahin pen sitame. Lasi nelitum adim sitame laso alam Upper Rongsali PS along sitame lahai alam nelitum thandam pen kachinisi non adhu penang an BJP along kachepa-ok a-party sitame nelitum APHLC asong along nangchepa-okdun rintilo. Lasi nelitum abangke BJP aphan ta kilit ta penang an a-vote do. Pen nelitum tangka poisa ta ave ilitum ke, nelitum tangka poisa pen ta bebe, nelitum kedam ahok ahok alam an pamesi. Alang nelitum ke inglong arat, inglong arat non ke keduk kesung an ta chini-et si non ke ahokpet tovar ekeja komatlo ma ilitum asar J I Kathar helo pusi nelitum inglong arat chini pamesi non adhu ke APHLC ilitum MP J I Kathar aphansi vote pidaplo nelitum inglong arat anke. Lasi kadokave arat sitame non eri kevangji MLA dolang, MAC dolang. Lasi labangso MLA lapen MP laso adak along le nangtum kedo-an BJP along chepa-okdun atum, Congress along chepa-okdun atum arat an sitame APHLC along nangtum prapjin pen nangchepa-okdun pusi neli kedo-an arat aphan chiningrilo, lapen neli amthe aphansi chiningri chalo, kardom. Lang-ok ati dei lake. Last. Chomeji la, lang-ok ati lo lake. A-ok mate la ati si chomelo. Athe ke lake ati ke abemar avelo, lang-ok abangke abemar do tahai. Lalu, ok lo. Upen non video en bomlo, president pen lam ningje bomlo. Himalaya president pen lam ningje bomlo dei lake. Ke lapu ke boiler ta pha bomlo. Oh, kalang lo. Dei, boiler ta pha bomlo puke. Oh, ta pha bomlo. La konatlo mate APHLC office anung lo, athengno ne nangpaklang padei. Abang non collection kuri bomlo, lapen hisap ta bomlo, lasi president akehai pen kadokave tok bomlo. Ke Nimalia president adei.